Estamos en el bosque. Este bosque parece que ser familiar. Parece que sea familiar. ¡Oh, qué lindo pasto! No, chicos, no se lo coman, no. Se van a intoxicar. ¿Qué? Intoxicar. Intoxicar significa cuando tú comes eso, te intoxicas. ¿Me voy a intoxicar? Oh, no, no quiero intoxicarme. Por eso no debe ser que sea en el pasto. ¡Ah, un perro! ¡Un lobo! No es un lobo, es un perrito. ¡Ay, Martín! Siempre los perros me asustan. No te preocupes, ya. ¡Ah, chicos! ¡Hay un lobo! ¡Ah! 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 Nos vemos en la parte 2. ¡Adiós!